Ramadan dengan NIM 07. Halo guys, saya Dandi dengan NIM 54. Saya Firman dengan NIM 55. Kami akan melakukan perjalanan wisata ke Blitar untuk tugas WISE Pak Widi. Ikutin terus keseruan kita. See you guys. Set. Guys, kita sudah sampai di Blitar. Sekarang kita sedang berada di desanya dari Mas Chandra. Sama Mas. Desa Modangan, Blitar, Candi Penataran. Oke. Kita sedang pesan nasi goreng untuk menyantap makan malam bersama Mas Chandra. Ini berapaan tadi? 10.000 murah. Ini malam apa? Sampai di rumahnya Mas Chandra dan sekarang kita akan beristirahat. Jangan lupa nantikan perjalanan kita besok, di mana kita akan melakukan keseruan yang Banyak halnya. Makan apa Mas? Nasi kuning Mas. Syahdu Mas, pagi. Oke. Pemandangan indah, minum kopi. Astor Mas sama kopi. Guys, hari ini kegiatan kita mancing Semoga dapat ikan ya guys. Di mana Mas? di sini loh, di kolam ikan saudara saya. Oke. Ikan lele, bawal, mujair, bandeng, semuanya ada. Mantap. Jadi sebelum berangkat ke tempat wisata kita sarapan dulu. Menunya ada ayam kampung, nasi, sambal, sama piring. Nah, Oke, sekarang saya dan teman-teman saya sudah sampai di tempat wisata Candi Penataran. Ikuti terus perjalanan saya dan teman-teman saya di Candi Penataran. Oke, sekarang kita sudah berada di depan pintu masuk dari Candi Penataran. Bisa kita lihat pengunjung hari ini cukup sepi karena cuacanya kurang mendukung. Ya, sekarang kita akan masuk. Ikuti terus. Oke guys, sebelum kita masuk ke Candi Penataran, kita harus isi buku tamu terlebih dahulu. Masuk sini. Jadwal berkunjung Candi Penataran buka jam 7 sampai jam 5 sore.
Oke, untuk Candi Penataran sendiri terletak di Desa Penataran, Blitar, Jawa Timur. Merupakan candi terbesar di Jawa Timur dan dibangun oleh masa Kerajaan Kadiri pada tahun 1197 Masehi dan dikembangkan oleh Kerajaan Majapahit. Candi ini berfungsi sebagai tempat pemujaan Hindu Siwa dan lokasi upacara keagamaan termasuk untuk meredakan aktivitas Gunung Kelut. Komplek ini sendiri memiliki beberapa bagian seperti candi utama, pendopo, teras, dan relief. Cerita apik Ramayana sendiri bermula pada tahun 1350 sampai tahun 1389. Candi Penataran sendiri saat itu menjadi pusat spiritual yang sangat penting sebagaimana tercatat dalam Nagara Kretagama setelah runtuhnya Majapahit. Candi ini sempat terbengkalai hingga akhirnya ditemukan oleh Belanda pada masa kolonial. Candi Penataran kini menjadi simbol sinkretisme agama Hindu dan budaya. Sekaligus situs sejarah yang penting untuk memahami peradaban Jawa kuno. Oke, sekarang kita sudah berada di kompleks kolam di Candi Penataran. Kolam ini sendiri dibangun pada abad 12 sampai abad ke-15 dan kolam ini sendiri dipercaya sebagai tempat untuk ritual penyucian pada zaman dulu. Kita bisa lihat ada banyak ikan hias di sini yang akan menarik minat pengunjung saat berkunjung ke tempat ini. Di kolam ini sendiri juga terdapat tempat untuk menikmati makanan ataupun kopi dan di tempat ini sendiri tidak dipungut biaya loh. Dan kita lihat masih ada banyak orang yang percaya akan mitos tentang keberuntungan di mana saat Anda memberikan uang koin akan mendapatkan keberuntungan. Di tempat ini juga terdapat ruangan informasi. Jadi buat teman-teman yang mungkin penasaran tentang beberapa arca di sini bisa melihat di ruangan informasi. Terdapat beberapa informasi lebih lanjut tentang Candi Penataran sendiri dan di tempat ini sendiri teman-teman saat memasuki ruangan harus melepas alas kaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Chandra Nuga Ramadan. Saya dari Universitas 17 Agustus 1945. Saya mau sedikit menanya kepada Anda, apakah Anda sendiri ke Candi Penataran ini sudah sering apa baru pertama kali, Mas? Beberapa kali, tapi sama keluarga. Oh. Dan yang kedua, alasan kenapa Masnya memilih Candi Penataran sebagai tujuan wisata? Riset aja sebenarnya. Saya kebetulan arsitek, jadi mau lihat. Kok Mas sendiri arsitek? Ya. Menurut Anda menarik apa enggak, Mas? Di Candi Penataran ini? Cukup menarik. Ya. Kesan dan pesannya kalau boleh tahu? Mungkin buat pemerintah daerah biar lebih apa istilahnya, fasilitasnya lebih di itu lagi. Soalnya saya rasa masih sedikit kurang sih untuk orang awam. Dan informasinya atau apa kalau nggak orang yang ngulik aja sih. Oke, terima kasih ya, Mas. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Firman dari Untak Surabaya. Untuk mbaknya sendiri namanya siapa kira-kira? Afifah. Viva. Iya. Dari Blitar Sinejar. Mau tanya, kira-kira ini pertama kali apa udah sering ke Candi Penataran? Kalau pertama kali sih enggak, cuma kalau sering juga enggak juga. Cuma kebetulan tadi karena sama anak-anak, jadi pas lagi baru selesai ujian terus kesini. Kira-kira kenapa ambil wisata di Candi Penataran sendiri? Yang pertama ya karena deket ya. Yang kedua karena emang beberapa kebetulan anak-anak kan juga tidak semuanya dari wilayah Blitar. Jadi ada yang dari Kediri, ada yang dari macam-macam.
kebetulan karena kalau di sini tuh kemarin itu kan anak-anak sempat dengar kalau ada pagelaran gitu loh di sini. Cuma karena nggak bisa lihat, akhirnya kayak penasaran aja gitu. Sebenarnya tuh Candi Penataran tuh kayak apa gitu loh. Itu sih. Karena kalau bicara tentang sejarah sebenarnya saya juga nggak begitu ngerti tentang sejarah. Tapi karena kebetulan di Blitar ada candi, kan nggak semua wilayah ada ya. Nah jadi ya itu sih. Makasih untuk Iya. waktunya. Sekian perjalanan wisata dari kelompok kami di Candi Penataran Blitar. Pesannya untuk anak muda, jangan lupakan sejarah karena banyak sejarah di Jawa Timur terutama yang belum terekspos. Untuk Mas Chandra sendiri, tambahan? Kalau saya sendiri tetap jaga cagar alam budaya di sekitar kita karena itu penting buat generasi next selanjutnya. Dan juga pesan untuk anak muda, jangan lupa belajar sejarah tentang masa lalu, di mana nenek moyang kita sendiri punya banyak sejarah yang tidak terekspos di dunia ini.